Fa innamal aqil alladzi idza ra'al khair ittaba'ah. Hanya saja orang yang berakal adalah orang yang mengetahui kebaikan, lalu kemudian mengikuti atau mengerjakan kebaikan tersebut. Oh, rèya majelisil khair, dâteng. Oh, rèya majelis èlmo, ngajhi. Ah, nèka majelis maulid. Bismillah, areng-sareng amojhi dâ' ka Ghustè Kanjeng. Lamon coma tao, tapè ta' mengikuti, ta' berakal nyamana. Conto, sakrèksèk pèssè, sak-sak kas-rakas. Mèlè kamma, yâ? Hah? Bârâs berarti. Bârâs berarti. Sholat bi' dhibi'ân sederajat. Berjamaah berapa? 27? 1 juta, bâdâ orèng mèrri' 1 juta. Bâdâ orèng mèrri' 27, mèlè dimma? Cerdas berarti sampèyan. Bisa membedakan antara 1 juta bi' 27? Arapa mon berjamaah mè' ghilâ kakè? Saperghem emmas. Saperghem emmas. Satrek bâto. Mèlè kamma? Pastè saperghem. Hebat. Hebat. Mon karo kadhâriyâ, biyasa. Tapè ketika sampèyan onèng bhârâng sè bhâghus, terros bhârâng sè bhâghus nèka dikerjakan, anèka berakal, èman. Jhâ' rèng tao bhârâng bhâghus ta' èkala'. Bhârâng sè berharga ta' èkala', ajib. Andi' otak ta' kakè? Bhârâng bhâghus ta' èkala'. Lè, anèna bhârâng jhubâ', la tao bhârâng jhubâ' ghi' èkala'. La tao tamanco ghi' jhâjhân, jhâ' pola teppa' pettès jhâjhân. Rasaè. Ghilâ ta' ghilâ? Maka Al-Habib Abdullah Haddad adhâbu, "Budhu-budhuna orèng, orèng sè tao dâ' tempat sè bhâghus, la tao dâ' bhârâng-bhârâng sè bhâghus, coma èdina." "Wa mimman ya'lamu syarr," bân orèng ghellâ' tao dâ' bhârâng sè jhubâ', mengetahui tentang kejelekan sesuatu, namun demikian orang tersebut masih saja tetap melakukan sesuatu yang jelek, maka tidak ada yang lebih bodoh daripada orang tersebut. Adâ' orèng sè lebbi budhu orèng anèka. Fadilana berjamaah, fadilana siwak. Karena sè ngapain siwak? Mungkin kennèng bitong. Sè ngapain? Padahal fadilah siwak, "Rak'atani bis siwak afdalu min sab'ina rak'atin biduni siwak." Dua rakaat dengan menggunakan siwak lebih afdal daripada 70 rakaat tanpa siwak. Dimma kala kakè kira-kira? Hah? Andi' siwak mon osom hajiyân, tok. Mon èberri' siwak bi' majji ta' ghellem, ngamong, mènta sokluk. Haji Mardut can berri' siwak, can. Kenapa karo siwak dinna' bânnya'? Nèka kakorangan kaulâ bi' sampèyan. Terus terang, akoèn bhâi la. Untuk urusan dhunnya kita pandai, kita cerdas, pènter. Mon parlo kalkulator, pènteran sampèyan, mon tong-bitongan. Urusan pèssè. Tapè ketika èsodorraghi amal kabhâghusân, pas moro budhu, ghendheng. Anèka sè èdhâbuwâghi dhinèng Al-Imam Sufyan bin Uyainah, orang yang berakal, orang yang mengetahui tentang kebaikan, kemudian orang tadi itu mengerjakannya, orang yang berakal mengetahui tentang keburukan daripada sesuatu, lalu kemudian ditinggalkannya. Rèng pènter. Tao jhâ' racon ècoba. Jhâ' ta' pa-apa karo racon tikus, Baygon, kok biyasa. La jhâjhâl mon ta' ngapo' colon kakè. Bâdâ orèng sè cerdas, jhâ' terros kabâdâ'ân budhu kadhâriyâ. Bâdâ orèng sè cerdas, bâdâ orèng sè cerdas, bâdâ orèng sè berakal. Ghuna'aghi akalla kakè. Ghuna'aghi akal nèka untuk memilah dan memilih apa sè èkalako. Mon sakèra parkara nèka jhubâ' ampon jhâ' kalako. Mon kèra nèka bhâghus, Bâr-kobârraghi, pat-sempattaghi. Mon sampèyan norotè ta' kobâr, sibuk, sibuk terros, adâ' rèng odi' ta' sibuk. Mon la matè baru neng-enneng. Mon ghi' nyama odi' nèka ta' kèra ta' sibuk. Adâ' rèng carètana sibuk, adâ' orèng terros, "Oh, ko' ta' kobâr noro' hadrah Bâ Saudan. Ko' sibuk." Terros sè dâteng rè ta' sibuk, kakè tok dâ' iyâ. Anu, hadir maulid Jumat sore. "Oh, ta' kobâr engko', engko' anu engko', super sibuk engko'." Terros engko' ta' sibuk, kakè tok dâ' iyâ. Oke, bulâ, bulâ sibuk, bulâ sibuk. Ghi mon terros kabâdâ'ân nganè, kaulâ sampèyan terros ta' bâr-ngobârraghi, terros alasan sibuk, alasan sibuk, akhèrra sampè' akhèrat. Orèng sè bânnya' sibuk neng dhunnya, ghu-lagghu bânnya' istirahat neng akhèrat. Orèng sè bânnya' istirahat neng dhunnya, ghu-lagghu sibuk neng akhèrat. Kesempatan sakonè' untuk istirahat, bânnya'an akhèrat. Berjamaah, maca Quran, wirdul latif, terros ngajhi, terros sakonè' nganggur, bânnya' kesibukanna. Nè orèng-orèng nèka berarti ghu-lagghu neng akhèrat bhâkal santai. Tapè sampèyan mon bânnya', mangkèn bânnya' santuy. Ngopa ngopi, ngopa ngopi, ngopa ngopi terros. Al-Qur'an la ta' ècamak sakalè, wirid la ta' èbâca sakalè. Solat sunnah la ta' èlakonè, duha walaupun dua rakaat, witir tekka' sarakaat ta' èlakonè, ati-ati tabi. Sampèyan bhâkal sibuk ghu-lagghu neng akhèrat. Kesibukan sampèyan neng akhèrat percuma. Cuma sibuk sè ta' menghasilkan sesuatu apapun. Hanya tebas sibuk. Hanya bisa cuma mènta, "Rabbirji'un. La'alli a'malu fima taraktu." Ya Allah, laula akhartani. Cuma bisa sè nèka tok. Hanya bisa berandai-andai. Ta' mungkin bisa abâli polè. Mergana sempattaghi hadir majelis ta'lim, hadir majelis maulid, hadir majelis-majelis ilmu, hadir majelis-majelis dzikir. Karena mungkin kalabân nga' nèka kaulâ panjhennengngan bisa èkoca' orèng sè berakal. Ghuna'aghi akal. Oh, ada khair. Ittabi', toro' bunte', lakonè. Ada syar. Ijtanib, jauhi. Sebagaimana kaulâ panjhennengngan jauh dari racon, buru dari serigala, salamettaghi bhâdhân, salamettaghi iman nèka daripada kemaksiatan, daripada kemunafikan. Mon orèng mangkèn bisa ajâgâ bhâdhânna tako' èkakan macan, jhâ' sampè' ngènom racon, jhâ' sampè' ngakan-ngakan bhârâng sè bahaya, maka ta' jauh pentingnga, bahkan jauh lebih penting menjaga keselamatan iman dan Islam. Nah, dhâddhi orèng sè, napa? Orèng sè berakal, dhâbuna Imam Sufyan bin Uyainah, orèng sè mengetahui tentang kebaikan ataupun kebajikan, kemudian orang tadi itu mau mengerjakan, mengetahui tentang keburukan, kemudian orang tadi itu mau meninggalkannya. Baru nèka èkoca' orèng sè berakal.